Karigumba aina hairabadi nangi punsida lagliba phangnariba oiriba awaba nuaitaba pumbagi paukhum ngasidagi chahi lising ani mangdana hana paukhum phangkhre si taraga nangna thajaroi adubu asengbobu kaidonungda hongdopa ngamlaroi ngasi awaba nuaitaba anobo nate sulatagi maki masak khara hongle akiba maithiba mihau karamba naba phawba sipumbasi anobura natraga hanadagi oiraga laklabara khenaba aikhoi nuaitaba awaba singsi waroisin pambai thiba karamna awaba si kohangani khonabagi mafamda awaba singsi henganabagi lambi makhal sandogli misagamana hairami asengwa maithiba lan mafamda nate si misagamagi manungda magi wakhalda lei karigumba misagamana masana masabu khangnaba honaragba matamdagi maki awaba nuaitaba akibagi saruk ayambadi mafam sidagi mangba horei wahangdi nang asengba karino khangningbra mi amana maki pusi punamakta nungai tabana maram oraga maki pusi awabada hingde magna awabada hingbagi maram magna awaba kokani khanba adubu awaba hengathanba maramda masana masamakpu aranba lambida chingsinjai khallaga yengsi tha amada achawa mai pakwa phangani sigumbu wase taraga ayamba mising aranba nungai gani khanba sigi tungda cheli adubu matam koina hona mathau tagadaba thabak warabati thabadu tongningdaba poi thabadu tawde online da astrology Panji, sel taliyo mi amana nangi maramda khiyani yanglaga nang fail oini nangi lakada punsida awaba yamna thengnagani nangna honaba thabak khudingmakta kanadaba phangani sigumbaji hairaga nang magna hairibadu da thajaraga nasana nasangpu awaba akiba lambi romda kingthajai nang maki wasingsi taraga honaraga karisu kanaroi aigi laibo phatte awaba da tagani haiba nasana nasamakta yajai atopna nangona kihalaga nangna kibasi nang amutang khallu horen tumlamdaida mitu silaga aina tawribasi chumlibra ai atopana hairaga thajafam thokpra ai laibak aina hongdokpa ngambra natraga ai isamangna maram oiraga ai isamakpu amama lambida pugada si wangsi soidana nasamakta hangu wangsi matungda nang nasamakpu amambadagi chongthokpa ngamgani nangna instada natraga reels short video da atopagi nungaiba perfect wata padaba sak phajaba phajabi uraga nang nasampu mangondagi wana khalle si pumbasi tawsinnaba ngehaki wairaga maki camera ngehaki wairaga utpa maki camera video kaptaba reels gi maningda leiriba punsidu aikhoina ayama matamda kaidonungda khallude maksum aigumba nangumba amasu oiramba yai natraga mak aikhoidagi hena waramba yai migi sel tolamba yai adubu si aikhoina ayama matamda khallude magna udlibadumak asengmani khalli adubu nang ai wasi taraga nangna taningloi nangona kananasu thingde nang sunatagi fek lana thajaba punsida nasana nasamakpu palanduna thamli mathangda asambalambi ngaihaki nungaiba natraga kiannaba honaraglabadi nang nasana nasamakta wahang hangba tagani sina aigi awabasi kokhan gadra sina loirabra ai kari tawfam thoi wahang sigi matungda nang nasamakpu amama punsidagi chongthorakpa ngamgani punamakta nangna tabada ngakadaba wati ngasi aikhoina phangnariba awaba nungaitabagi asengma maram khangkiba midu kanagumba lairaba awaba macha nate mag ningthawabani bangoda punamak lerami sel pangal atopana ikai khumnaba mama apa batu macha punamak watana lerami punamak si leina penba harauba nungaina hingba heramde aikhoina pamliba nungaiba haiba khudimak maki nakta karisu watlamde manungdagi hangba karigumba khoirang khosaunaba na thanba karigumba awatpa ama oibagi wahang maki wakhalda phawrami khallu punamak leirabasu mi amana nungaiba hite kari maramgino oiba yai nungaiba mapanda nate mak nungaiba manungda leiramba yai nangi manungda leiramba yai wasing asidagi chahi lising ani mamangda misak amana haikhre magna haikhi mioiba awabada hingbagi maram ngasigi taibangda awaba leibana nate mak awabada panduna leibagi maram atopana haiba wabo lana lawi aikhoina si aikhoigi awaba kokhangani khanba waduna ai awabagi maram oirei chahi lising ani mamangda misak amana taglami akiba mihau karamba karigumba thaba ama oidingai mangda wakhal makal khanba sigumba wakhalsi mapanda oide si misak amagi wakhalda lei maramsina misak aduna hairami punumaktagi achawa mai pakpa misak amagi wakhalbu chang naina thamba haibadagi oi maramsina nangna ngasi thengnariba awaba nungaitabatu anoba nate nangondana hena thokpa thabak nate khenabadi nang sunatagi ngaihaki nungaiba asamba lambi
ꯋꯥꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯥꯖꯕ, ꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕꯅ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕꯅ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ ꯈꯔꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯂꯅꯤ. ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯅꯤ. ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯛꯄꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯦ. ꯅꯝꯕꯔ 1ꯗ accept reality, don't run away. ꯑꯁꯦꯡꯕꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯥꯛꯀ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯅꯤ. ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ, ꯈꯜꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯕ. ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯔꯅꯤ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗ ꯔꯤꯜꯁ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯦ. ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜꯠ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ? ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅꯤ. ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ, ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕ. ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ. ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯏ. ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯕꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯝꯃꯤ. ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜꯠ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯆꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯤꯛꯊꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯅꯤ. ꯅꯝꯕꯔ 2, overthinking into action. ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯜꯂꯤ, ꯊꯕꯛ ꯑꯂꯤꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯏ. ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ. YouTube ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ. ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯚ꯭ꯌꯨꯁ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯅꯤ? ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯌꯦꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ. ꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ YouTube ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯍꯥꯡꯕ ꯇꯣꯛꯑꯦ. ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯈꯤ ꯇꯥꯔꯦ. ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ 4, reduce external noise. 5, simple life, clear mind. 6, observe yourself. ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯋꯔꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏ. ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯁꯦꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯉꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯄꯥꯝꯂꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ 10K ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯛ, ꯀꯣꯃꯦꯟꯠ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ, ꯁꯦꯌꯔ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯃꯩꯔꯥꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤ. ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯥꯅꯤꯡꯂꯒꯗꯤ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯗ ꯐꯪꯒꯅꯤ. ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ.